Sampèyan mon terro soghiyâ, sampèyan mon terro suksessa, alakè abi. Non ghellâ' non saporana, tan-tarètan. Mantan anyar sè duwâ'. Mon bâri' du malem ampoghi meng bi' rejekkè, ampo kangka' rejekkèna, ghân lagghu', ghân du malem bi' ajunan Allah ètambâi rejekkèna, mandhâr kadhi ka'dinto bâdâna. Amin, Allahumma. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin. Sayyidina wa habibina wa syafi'ina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana, innaka antal alimul hakim. Wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Qala Allahu jalla wa ala, "Hunna libasul lakum wa antum libasul lahun." Wa qala an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, "Bi abi wa ummi, ad-dunya mata', wa khairu mata'iha al-mar'atus salihah." Sadaqallahul azim. Wa sadaqa rasuluhun nabiyyul karim. Wa nahnu ala dzalika minasy syahidina. Walhamdulillahi rabbil alamin. Amma ba'd. Al-mukarramun sadhâjâ para alim ulama, para habaib, para masyayikh, para bapa', para èbhu, kaum muslimin muslimat, mustami'in mustami'at, sè dâ' sadhâjâna abdhina sanget amolja'aghin. Bil akhas Fadilatal Mukarram, Fadilatal Habib, Al Habib Abdurrahman Assegaf, sè dâ' salèrana abdhina sanget amolja'aghin. Sareng sadhâjâ para habaib sè ampon alèngghi è ka'dinto tempat, sanaos ta' kongang èsebbhut asmana sèttong per sèttongnga, namong dâ' ka sadhâjâna abdhina sanget amolja'aghin. Ta' katèngghâlan Fadilatal Mukarram, Kyai Haji Abdurrahim Taib, sè ampon aparèng èlmo dâ' kita bersama, sè dâ' salèrana abdhina sanget amolja'aghin, sareng sadhâjâ para kèyaè sè ampon alèngghi è ka'dinto tempat, sanaos ta' kongang èsebbhut asmana sèttong per sèttongnga, namong dâ' ka sadhâjâna abdhina sanget amolja'aghin. Tokoh-tokoh masyarakat, langkong otamaèpon Bapa' Kapala Dhisa setempat, beserta sadhâjâ pamong-pamongèpon, sè dâ' sadhâjâna abdhina sanget amolja'aghin. Tan-tarètan, ngèrèng awwalin sakalèyan aghi' papangghiyân kita bersama ka'dinto, padâ ngatorraghi pojhi bân sokkor dâ' ka ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala, sè ka'dimma di tengah kesibukan kita masing-masing, ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala ghi' ngasokanè kaangghuy mapolong makompol, malèngghi bân mateppangghi kita bersama è sa'at malem mangkèn ka'dinto, yang penuh kalabân cinta bân kasih sayang, penuh kalabân barokah, èngghi ka'dinto hadir bersama dâ' ka undangan Sohibul Farha was Surur, sè è sa'at mangkèn ka'dinto maseppo pottrana, nyalameddhin pottrana, ngemmèt mantan lakè' mantan binè'. Malar moghâ lèbât kaghâtèna para ajunan sadhâjâ, lèbât bârnana-bârnana ibadah, lèbât ibadah-ibadah sè ampon ètampa'aghi kita bersama, baik dari silaturrahim bân samacemma, malar moghâ sadhâjâna ka'dinto dhâddhiyâ sabâb bâng-labângnga kajembhârân, bâng-labângnga kasuksesan, bâng-labângnga kasalameddhân, khusussa sè bhâkal èkollèya mantan sè duwâ', umumma kita bersama, malar moghâ kadhi ka'dinto bâdâna. Amin, Allahumma. Salawat bân salam malar moghâ teptep tercurah limpahkan ka haribaan kita, junjungan kita, Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam beserta sadhâjâ kalowarga bân ahli dhâlemma, sadhâjâ durriyana, sadhâjâ para sahabatta, bân sadhâjâna orèng Islam. Malar moghâ lo' ghâ'-pegghâ'â sampè' arè kiyamat. Amin, Allahumma. Para bapa', para èbhu, tan-tarètan, sanget bhâdhân kaulâ amolja'aghin. Bâkto ampon cokop malem, mungkin abdhina lo' bisa nyombhâng terlalu bânnya', namong dhân kaulâ coma nerrossaghina kadhi napa ghellâ' Kè Rohim abahas rejekkè, abahas kabhunga'an, abahas kasuksesan sè èkollèya dhân kaulâ bân panjhennengngan. Malar moghâ dhân kaulâ bân panjhennengngan ka'dinto teptep è dhâlem bimbinganèpon ajunan Allah, sehingga dhâddhi orèng ro'-toro', orèng sè salalu ato'adâ' ka ajunan Allah. Amin, Allahumma. Para bapa', para èbhu, tan-tarètan, dhân kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâ ampon padâ ngaonèngè, tan-tarètan, kadhi napa carana terro nyarè rejekkè sè bânnya', sè barokah, sè sukses molaè dhâri dhunnya sampè' ka akhèrat. Allah Subhanahu wa Ta'ala madâteng ajunan Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tantona Ghustè Kanjeng Nabbhi ampon nyebbhut, "Ya' mon terro soghiyâ, ya' mon terro suksessa, ya' mon terro salameddhâ, sadhâjâna lastarè." Èdhâbuwâghi sareng ajunan Rasulullah kalabân panjang bân lèbâr dâ' ka para sahabat lambâ'. Mangkana sala sèttong alat nyarè rejekkè ka'dinto alakè habi. Alat nyarè rejekkè, nyarè dhunnya bân samacemma, èngghi ka'dinto adâ' sè palèng ghântheng ètèmbhâng nyarè, ètèmbhâng rèng lakè' apolong sareng rèng binè' è dhâlem hubungan pernikahan ka'dinto. Mangkana samangkèn, tan-tarètan, kadhâng èbhâlik dhân kaulâ bân panjhennengngan. Ghi' lo' abinè kèyaè, ghi' lo' andi' penghasilan. Ghi' lo' bângalla kalowarga kèyaè. Ghi' lo' bângalla polong. Tako' napa, tan-tarètan? Tako' lo' mèlo rejekkè. Tako' lo' andi' pèssè bân samacemma. Nèka pamikiran jahiliyah lambâ' ngèrèng dhân kaulâ bân panjhennengngan. Buwâng pamikiran-pamikiran sè amacem akadhi jahiliyah lambâ'. Mangkana dhâbuna Kanjeng Nabbhi èpakowa, tan-tarètan, "Utlubul ghina bin nikah." Sènga' rèng, yâ, kakè mon terro soghiyâ, sarè kasoghiyân, sarè rejekkè lèbât. Artèna dâ' remma, tan-tarètan, rèng lakè', rèng binè' èbilâ apolong è dhâlem ikatan perkabinan ka'dinto èkasoghi, tan-tarètan, kèng samangkèn dhân kaulâ bân panjhennengngan seakan-akan lo' parcajâ dâ' dhâbuna Ghustè Kanjeng Nabbhi. Padahal Kanjeng Nabbhi lo' toman, napa, lo' toman ghendhâk. Kanjeng Nabbhi lo' toman lopot dhâlem sadhâjâ tèngka bân ghulina, bu-dhâbuna, sadhâjâna teppa'. Mangkana Kanjeng Nabbhi sè partama èngghi ka'dinto, "Utlubul ghina bin nikah." Eh, rèng-orèng bulu, napa? Sondheng napa? Sondheng. Bulu kaghung, sampèyan mon terro soghiyâ, sampèyan mon terro suksessa, alakè abi. Non-ghâlènon saporana, tan-tarètan. Mantan anyar sè duwâ'. Mon bâri' du malemma ampo ghimeng bi' rejekkè, ampo kangka' rejekkèna, ghân lagghu', ghân du malem bi' ajunan Allah ètambâi rejekkèna, mandhâr akadhi ka'dinto bâdâna. Amin, Allahumma. Jhâ' bâdâ ngoca', "Kèyaè, dhân kaulâ lambâ' ghi' jang-bujângnga, dhân kaulâ lambâ' ghi' bân-parabânna, andi' sepeda motor lèma', Kèyaè, andi' mobil tello', tapè saamponna dhân kaulâ andi' binè, saamponna dhân kaulâ andi' na' poto, andi' ana', ngalto' ghân sèttong, Kèyaè, mobil adâ' èpaghâdhi, sepeda motor karè sasèbâ', Kèyaè." Sèra sè sala nèka, Bu? Napa Allah? Napa Kanjeng Nabbhi? Napa dhân kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâ? Jelas dhân kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâ sè takalèro è dhâlem cara alakè abinè, è dhâlem menjalani kehidupan, mengarungi kehidupan ka'dinto. Mangkana dâ' remma, tan-tarètan, kadhâng rèng Madhurâ ka'dinto sè alakè sè abinèya, dâ' remma kadhâng seakan-akan lo' parcajâ dâ' ka dhâbuna Kanjeng Nabbhi. Padahal Kanjeng Nabbhi nyoro, Pa'. Makon dhân kaulâ bân panjhennengngan, Kakè mon terro alakèya, kakè mon terro sogiyâ, kakè mon terro bânnya' rejekkèna, ayo alakè, ayo abi. Alakè abinè èkasogi. Ngèrèng nèka sè partama dhân kaulâ bân panjhennengngan sadarèn. Kasadarèn. Allah asompa alam Al-Qur'an. "Wa ankihul ayama minkum was-solihina min ibadikum wa imaikum, iyakunu fuqara, yughnihimullahu min fadlih, wallahu wasi'un alim." Ayo panika, ayo pakabin, papolong. Papolong kakè, sè lakè', sè binè', al-ayama. Sèra al-ayama? Rèng lakè' lo' andi' binè, rèng binè' lo' andi' lakè, alias paraban, alias lan. Mon kakè lagghu' ka budi arè, tan-tarètan. Mon kaulâ bân panjhennengngan sè andi' lakè, sè andi' binè, ka budi arè èpafakèr bi' Allah, ka budi arè èpakakka' rejekkèna bi' ajunan Allah, èpakowa tan-tarètan, Allah sè aberri'â rejekkè dhân kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâ. Lèbât hadis sè lanjhâng, èriwayataghi sareng pan-bârâmpan sahabat, Ra'-madhurâ'ân bisaos, Pa', non ghellâ' non saporana. Mantan lakè', mantan binè' nè, ri'-bâri' du malemma tan-tarètan, ghi' lo' andi' lakè, ghi' lo' andi' binè, ghi' cèng-lancèng, ghi' bân-paraban, rejekkèna èberri' sanapa bi' Allah? Èberri' 10. Tapè Allah ghân akad nèka ghellâ' malaèkat. Wa' roh rèng Bulu Kaghung sè ngakad, sè èpaèakad bi' kèyaè, sè èakad bân habaib, ghân satèya malaèkat, yâ, rejekkèna berri' Mantan lakè' ajhuwâl sepeda motor abâtè mon ri'-bâri' ngajhuwâl sepeda motor, bâtèna sajuta, Pa'. Samangkèn bâtèna 3 juta. Jhâ' gang-matenggang, jhâ' bong-mosombong. Sèra, Pa'? Bânnè kèng kapèlaghân sè ajhuwâl sepeda motor, kèng dâ' remma, kèng bi' Allah èberri' rejekkè sè laèn. Rejekkè kemma. Dhân kaulâ bân panjhennengngan mon ghi' paraban, kadhâng la bâdâ bhâi urusan, kasalsalan bân samacemma. Tapè ghân alakè ghân abinè, bi' Allah èpalipat ganda, èpalipat rejekkèna bân ajunan Allah, mandhâr teppa'a mantan anyar, mantan laju, dhân kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâ. Amin, Allahumma. Abâli ka adâ' sè parlo èpateppa' cara dhân kaulâ bân panjhennengngan, Kèyaè. Dhân kaulâ andi' binè, Kèyaè. Lambâ' ghi' bân-parabânna, lambâ' ghi' cèng-lancèngnga, andi' pèssè bânnya', andi' sepeda motor lèma bighi', andi' mobil 10 bighi', ghân abinè bangkrut, Kèyaè. Ghân akaluwarga atal-talan dhunnya dhân kaulâ. Dâ' remma ka'dinto, Kèyaè? Allah sè nolong. Allah asompa, Pa', è Al-Qur'an. Engko' sè abherri'na rejekkè, engko' sè nolonga. Dhâbuna ulama, mon terro ètolonga Allah, lakè binè ka'dinto èpakowa syarat sè partama, idza sahhatin niyah. Mon sè alakè sè abinè teppa' niyadda teppa', mangkana niyat nè bhârâng ènthèng, bhârâng dhâmmang, palèng ghâmpang, kèng kadhâng dhân kaulâ bân panjhennengngan ampo loppa. Mangkana jhâ' niyat, jhâ' ènthèngngaghi niyat, Pa'. Niyat cokop akartek è atè. Lo' osa koca'aghi kalabân lèsan, kalabân bibir. Bârina dhâmmang. Tapè barokana èparajâ bi' Allah. Lèbât niyat sè bhâghus, lèbât niyat sè teppa', jhâ' kabâtèr. Mon aniyat teppa', aniyat bhâghus, partolongan dhâri ajunan Allah, mon sè asala, rejekkèna aghâ' lèya', rejekkèna abâkkakka', ghân samangkèn bi' ajunan Allah, Allah asompa, engko' sè majembhâr. Engko' sè majembhâr. Dhâbuna ulama, tan-tarètan, mon terro èpajembhârâ bi' Allah, idza sahhatin mon niyadda ngèrèng, bitong niyat. Bânnya' niyat ka'dinto. Sè partama, aniyat atoro'a nomor duwâ', atoro'a sonnadda Kanjeng nomer tello', atoro' napa, tan-tarètan? Terro napa? Terro ajâgâ'â pandangan, terro ajâgâ'â kahormadhân bân samacemma. Ajunan Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam ampon bânnya' aberri' niyat-niyat bhâghus. Ghustè Kanjeng Nabbhi neng sala sèttong hadis aberri' niyat empa', Pa'. Tello' nè salbut. Sènga' jhâ' ampon niyadhân sè tello'. Sèttong salamet, èpabarokah. Barokana sè lakè' panampes ka sè binè', Bârokana sè binè' èpanampes ka sè lakè'. Amin, Allahumma. Dhâbuna Kanjeng Nabbhi, "Man tazawwaja imra'atan li 'izziha, lam yazidhullahu illa dhullan." Mon bâdâ rèng bhulu kaghung, ngeller ana'na ustad, wa' ro ana'na ustad raddhin. Bi' engko' èkabhâkala, bi' engko' èkabinna, malè engko' èangghep ustad kèya, malè engko' èpapadâ èdhâddhi mantona ustad, èpakowa bi' Allah, èpakowa bi' Kanjeng Nabbhi, "Lam yazidhullahu illa dhullan." Lo' kèra sajân èpamolja, lo' kèra sajân èpadhâddhi ustad, tapè sajân sala lo' sala niyadhâ. Sala lo' sala niyadhâ. Nomer 2, napa dhâbuna Kanjeng Nabbhi? "Man tazawwaja imra'atan limaliha, lam yazidhullahu illa faqran." Mon bâdâ orèng bhulu kaghung sè akabinna, sè abhâkala, ngeller ana'na rèng soghi, polana sè soghi. Ko' nyaman lagghi' mon akabin bi' rèng binè' sè soghi jâ. Ko' lo' osa alako, ko' lo' osa nyarè pèssè. Ko' lagghi' bânnya' dâri tang matowa èberri' engko' bi' engko' bi' tang matowa. Èpakowa bi' Kanjeng Nabbhi, "Lam yazidhullahu illa faqran." Lo' kèra èpatamba soghi, tapè èpatamba poko' bânnya'. Rèng-orèng dhâddhi mantona rèng soghi, tapè sang la dhâddhi mantona, sala la lo' èberri' pèssèna, èpadhâddhi supirra trek ka bârâ' ka tèmor. Ngala' embu èpadhâddhi supirra cabbhi. Sampèyan onèng, Bu', Embu', supirra cabbhi. Ngèntong nyabâ bân malem, ka bârâ' ka tèmor. Adâ' jhung tandhâsân è dhunnyana, bi' paburuna trekka cabbhi. Ambulan kala. Polisi kala. Dârina napa, tan-tarètan? Dârina target odi'na, angen-angenna terro lo' alakowa, sang ollè, sang dhâddhi mantona rèng soghi, èpadhâddhi supirra trek ka bârâ' ka tèmor. Mandhâr padâ'â salamet, amin, Allahumma. Sala napa lo' sala? Sala. Dhâbuna Kanjeng Nabbhi polè, "Man tazawwaja imra'atan lihasabiha, lam yazidhullahu illa dana'atan." Mon bâdâ rèng bhulu kaghung, ngeller ana'na rèng molja, ngeller ana'na bupati, ngeller ana'na kalèbun, ko' lagghi' amanto ana'na kalèbun, malè koca' mantona kalèbun. Ko' amanto ana'na polisi, malè orèng tako' kabbhi dâ' sèngko', èpakowa bi' Kanjeng Nabbhi, "Lam yazidhullahu illa dana'atan." Lo' kèra tamba molja, lo' kèra tamba wibawa, tapè tamba mabâ, tamba èna, tamba mandhâr padâ'â salamet. Amin, Allahumma. Dhâbuna Kanjeng Nabbhi, niyat sè tello' nè jhâ' kalako bi' kaulâ bi' panjhennengngan. Mon bâdâ rèng binè' soghi, sè partama jhâ' pandang soghi. Cèllèng rèng binè', mon pèlak, mon tennyeng ibadana, mon istiqomah ibadana, paonèng ka haid, onèng dâ' bâbâ haid, nèka tan-tarètan, partama dân kaulâ bân panjhennengngan, cèllèng aghâma, bânnè cèllèng dhunnya. Niyat sè nomer empa' sè bhâghus, dhâbuna Kanjeng Nabbhi, "Man tazawwaja imra'atan lam yatazawwajha illa liyaghudda basarah, wa yuhsina farajah, wa yasila rahimah, barakallahu lahu fiha, wa baraka laha fih." Mon bâdâ orèng bhulu kaghung sè akabina niyat ka Allah Pangèran, kan samangkèn dân kaulâ andi' rajhi, ya Allah. Dân kaulâ mameddhâ mata, Pangèran. Kaulâ lo' ajhillinga rèng binè' sè laèn. Cokop dân kaulâ ajhillinga ka rajhi dân kaulâ. Kaulâ lo' nakala polè, ya Allah, sèttong. Aniyat polè ka ajunan Allah. Wa yuhsina farajah. Sè binè' aniyat, Pangèran, jâgâ'aghi kahormadhân, ya Allah. Dân kaulâ sè akabin, kè ajâgâ'â kahormadhân, ajâgâ'â, napa nyamana, pangkat bân samacemma. Duwâ'. Nomer tello', napa dhâbuna Kanjeng Nabbhi? Aniyat kan samangkèn abana rèng seppona mantan lakè', kan samangkèn kodhu angghep rèng seppona mantan, sanèka jhughân tarètanna mantan lakè', dâ' nèka jhughân angghep tarètanna mantan, niyat tello' dhâbuna Kanjeng Nabbhi, mon bâdâ rèng lo-kaghungan niyat akadhi ka'dinto bâdâna, sè abinèya, sè alakèya, èpakowa bi' Kanjeng Nabbhi, barakallahu lahu fiha. Mandhâr bâroka'a mantan lakè' rèya nampessa ka mantan binè', wa baraka laha fi, mandhâr bârokana mantan binè' nampes dâ' mantan la. Napa bâroka ka'dinto? Ziyadatu khair, batambâna kabhâghusân. Kabhâghusân malolo sè nampes ka sè binè'. Dâ' nèka jhughân, kabhâghussâ rèng binè', kabhâghussâ rajina, mostè nampes ka sè lakè', malar moghâ kadhi ka'dinto bâdâna. Amin, Allahumma. Niyat. Mangkana niyat paghânteng. Bahkan neng bab fikih, neng èlmo fikih, Pak, sabellum kèyaè bahas bhâjâng, sabellum kèyaè bahas wudu, sabellum kèyaè abahas tayammum, napa tan-tarètan abahas niyat, mangkana niyat. Allah Subhanahu wa Ta'ala kadhâng tan-tarètan langsung nyelling dâ' atè dân kaulâ bân panjhennengngan. Nèngalè dâ' ka atè dân kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâ. Sè celleng atèna ètemmo bi' Allah, sè potè atèna napa polè? Mandhâr padâ'â potè sadhâjâ. Amin, Allahumma. Jhâ' ènthèngngaghi niyat. Dhâbuna ulama, "An-niyah tijaratul ulama." Niyat rèrèng dhâghângnga ulama. Napa mè' ngoca' dhâghângan? Ulama sè asarèna ghânjhârân. Ulama sè ajhâlân ka bârâ' ka tèmor èghân. Ulama sè adhâ'âr èghânjhâr. Nèka bânnè ibâdâ èghânjhâr, Bu. Napa polè sè abhâjâng, napa polè sè asolat, napa polè sè awudu. Sadhâjâ tan-tarètan ghânjhârân samporna dâri ajunan Allah, polana niyat. Mon dân kaulâ bân panjhennengngan sè tèdung kadhâng kèng la tèdung, iyâ kèng tebbhâs tèdung, lo' èghânjhâr bi' Allah. Mangkana mantan lakè', mantan binè' kan samangkèn sampèyan mon asarèna, termasuk dân kaulâ bân panjhennengngan mantan laju ka'dinto, mon asarèn cara palèng sakonè' tan-tarètan, dâ' remma. Kanjeng Nabbhi ampon abahas, ampon ngajhârraghi dân kaulâ bân panjhennengngan. Èpakowat bi' Kanjeng Nabbhi, "Man ata firasyahu wa huwa yanwi an yaquma wa yusalliya minal lail, fa ghalabathu ainah hatta yusbiha, kutiba lahu ma nawa, wa kana naumuhu shadaqatan min rabbih." Mon bâdâ orèng bhulu kaghung, sè asarèna, sè tèdungnga, aniyat ghâllu ka Allah, "Pangèran, dân kaulâ cè' payana, ya Allah. Dân kaulâ cè' ngantoghâ, ya Allah. Kèng marabbhuwâ, Pangèran. Mangkèn dân kaulâ tangèya kol 2 maca Qur'an, kol 2 abhâjângnga tahajjud, kol 2 atobhâdhâ, kol 2 mella' malem, Pangèran." Sè aniyat abhâjângnga, niyat maca Qur'an, tapè ternyata bi' ajunan Allah, fa ghalabathu ainahu hatta yusbiha, èpakowa, ternyata talambâ' sampè' para' ombârrâ matahari. Èpadâ' remma bi' Allah, èpakowa bi' Kanjeng Nabbhi, sampèyan sè asarèn kol 10 malem, aniyat, "Pangèran, jâgâ kol 2, ya Allah, abhâjângnga. Jâgâ kol 2, Pangèran, kèng maosa Qur'an." Ternyata èpatalambâs sampè' para' ombârrâ matahari. Kèng jhâ' sampè' ombâr, Bu, mon ombâr akè laèn polè bahas. Nyapo' sobbhu kèng ra'-para' adâ'. Èpakowa bi' Kanjeng Nabbhi, "Kutiba lahu ma nawa," ètolès ghânjhârâ ghellâ', ètolès ghânjhârâ sè aniyat. Sampèyan sè asarèn, aniyat napa? Aniyat abhâjângnga ka Allah kol 2, parkelbu', parnyabâ, kalowar maso' ka'dinto, èangghep bhâjâng lo' bu-ambu. Sampèyan sè asarèn, "Pangèran, dân kaulâ mangkèn tangèya, ya Allah, jâgâ kol 2 maosa Qur'an." Ternyata lo' èpajâgâ bi' Allah, dâ' remma tan-tarètan, parkelbu' nyabâ maso' kalowar ka dâlem ka'dinto, èberri' ghânjhârân maca Qur'an. Padahal sampèyan asarèn. Dâ' remma kerroghâ, dhâbuna Kanjeng Nabbhi, "Wa kana naumuhu shadaqatan min rabbih." Tèdungnga rèng, tèdungnga kakè jiyâ sadhâka dâri ajunan, nyaman. Po'-nompo' jahil ollè ghânjhârâ bhâjâng. Po'-nompo' jahil ollè ghânjhârâ maos Qur'an. Nèka sarèna ula. Mon dân kaulâ bân panjhennengngan dhâddhi sè abhâjâng, ap-sa'ap. Dâ' remma, nèka tèdung, Pa'. Mon èbahas kabbhi, oh, lanjut. Pon nèka sarè. Mangkana, mon sampè', jhâ' sampè' tèkalèro niyat. Enten kadhâng atèna manossa nèka. Lo' neng di manossana, Pa'. Jhâ' sampè' aniyat dân bâdân, niyat bâdân, niyat jhubâ' ka'dinto èbâles bi' Allah Ta'ala, Pa'. Sè bhâghus èbâles bhâghus, napa polè sè jhubâ' èbâles, mandhâr padâ salamet. Amin, Allahumma. Dhâbuna Kanjeng Nabbhi, èpakowa, "Man tazawwaja imra'atan, man tazawwaja imra'atan, wa huwa yanwi alla yu'tiya mahraha, mata yauma yamutu, fa huwa zanin indallah." Mon bâdâ orèng lo' kaghung, sè abinèya, sè akaluwarga'a, Èkatèla' binèna, panèyat lem atèna, "Por kèlap, Lè', lagghi' kakè tèng dhâddhi tang binè." Por kèlap, lo' èbhâjârâ mas ka abinè. Lo' èbhâjârâ mas ka abinè, kèng lo' majâr mas ka. Èpakowa bi' Kanjeng Nabbhi, "Mata yauma yamutu fahuwa zanin indallah." Paghi' mon matè, ècap orèng andi' dhisa, andi' dhusana zina lo' ghung-tangghung. Padahal molaè odi' lo' toman azina, padahal molaè odi' lo' toman nakal, padahal molaè odi' lo' toman alako ma'siyat sè jâ-rajâ, tapè dhing matè tan-tarètan èberri' dhusa èpapolong bi' orèng-orèng sè ahli nèka barokana niyat. Sènga' niyat pateppa', Kèyaè. Niyadhân kaulâ teppa'. Niyadhân kaulâ sèpa', Kèyaè. Sadhâjâna ponapa sè èdhâbuwi bân panjhennengngan ètoro' kabbhi. Partama, niyat karna Allah. Nomer duwâ', niyat atoro'a Kanjeng Nabbhi. Nomer tello', sanè kabbhi sebbhut. Kèng pagghun kagghâ', Kèyaè. Pagghun salbut, Kèyaè. Pagghun fakèr, Kèyaè. Pagghun bangkrut, pagghun robbhu. Sèra sè sala nèka? Lah, Allah lo' sala, Pa'. Kadhâng dhân kaulâ bân panjhennengngan bânnya' lo' onèng carana lakè' acarana abi. Sènga', rèng lakè' ghân samangkèn mantan lakè' andi' hak-hak ka binè. Andi' hak-hak. Sanèka jhughân sè binè' andi' hak, andi' kawâjibhân ka lakèna. Al-Imam Sayyidina Ali karramallahu wajhah adhâbu, tan-tarètan. Napa dhâbuna? "Syarru khisalir rijali khairu khisalin nisa." Kènga'è, kènga'è, toro' rèng Bulu Kagung. Bâdâ kalakowanna, Pa', mon èkalako rèng lakè', salbut rejekkèna, kakka', talka odi'. Tapè mon èkalako rèng binè', ontong jhâjâ, bânnya' rejekkèna. Dâ' remma, tan-tarètan? Sala sèttong dâ' remma? Sala sèttong, mon terro jhâjâ'â rejekkèna, terro bânnya'a rejekkèna, terro ngallowa'a rejekkèna, dhâbuna Sayyidina Ali, "Sènga', yâ, rèng lakè' sè andi' binè, kakè mon andi' binè, lo' ollè Mon mantan, naudzubillah, mon mantan lakè' pas cerrè', jhâ' sala'aghi Allah. Ma ghulâ aniyadhâ bhâghus. Ma ghulâ molja niyadhâ kèng cerrè'. Dâ' remma, tan-tarètan, pagghun èpakakka' bi' Allah, mandhâr padâ salamet. Amin. Allahumma. Abâli polè ghellâ' ka adâ'. Coca' ghellâ'. Ghân samangkèn mantan anyar, mantan lakè' nè, bi' Allah rejekkèna èberri' tello, mon bâri' du malem èberri' 10. Dâ' remma, tan-tarètan, malaèkat mator ka Allah, "Pangèran, Pangèran, nèka bâdâ rèng Bulu Kagung, Pangèran. Samangkèn dhâddhi andi' binè, Pangèran. Rejekkèna èberri' sanapa, ya Allah?" "Èberri'na sanapa rejekkè, malaèkat?" "Berri' 30, yâ, mantan anyar rowa." Èkowa bi' malaèkat. Mangkana dâ' remma, tan-tarètan. Ternyata la bânnya' rejekkèna, Pa', pèssèna atalhangan lem lomarèna. Bânnya', è bufeta bânnya', tèngè bukka' ngallowa pèssèna talbulân. Ternyata, tan-tarètan, nèka hadis kèng època' madhu. Ma' pola semma' dâ' paham. Sè binè', tan-tarètan, bâdâ rèng ngemmès. "Assalamualaikum." "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." Nyo'ona bellâsa, nyo'ona amalana. Èberri' 100, pas ngoca' rèng ngemmès, "Mator sakalangkong, Lè'. Kaulâ nèka ka bârâ' ka lao' kèng èberri' nè' 5.000, teppa' ka sampèyan èberri' 100.000 lo' ghung-tangghung." Èpakowa bi' malaèkat, "Malaèkat, nèka binèna malaèkat, aberri' ka, nèka Pangèran." Binèna aberri' pèssè ka rèng ngemmès 100.000, ghânjhârrâ èbâghiyâ dâ' sèra, Pangèran? "Arapa, malaèkat?" dhâbuna Allah. "Ghânjhârrâ èbâghiyâ ka sèra?" "Nèka sè binè', Pangèran, ngala' pèssèna sè lakè'. Ghi' lo' amèt, Pangèran." "Dântè' ghâllu, malaèkat, dântè', yâ. Dântè', mon amèt jiyâ, malaèkat, tolès dâ' sè binè'. Ghânjhârân. Ghânjhârân rajâ, Pa'. Tolès kèya dâ' sè lakè' ghânjhârân rajâ. Tolès kèya dâ' dhu-judhuna." Lambâ' nèka mantan binè' mantan anyar. Èjudhuin, ghi. Oh, mon lo' èjudhuin, lo' ollè rèng seppo. Enten kèyaè nèka nemmo neng Facebook. Nemmo neng Facebook, nya'-bânnya'an nemmo neng Face. Mandhâr padâ'â salamet, amin, Allahumma. Ternyata, tan-tarètan, èpakowa bi' malaèkat, èdântè' sabbhâr. Dâteng sè lakè', "Bâdâ apa, Lè'?" Ternyata lo'a. "Ka', ghellâ' ko' ngala' pèssèna 100.000 èbâghi rèng ngemmès." Èpakowa, "Lo' amèt, Bu'." "Pangèran, nèka mantan binè' lo' amèt, ya Allah." Malaèkat, "Tolès, yâ. Ajiyâ mantan binè' sè ngala' pèssèna sè lakè' 100.000, tolès dusana 70 malèng, 100.000 kalè 70, 7 ju." Lo' gung-tanggung. Lo' gung-tanggung. Pèttong polè malaèkat tolès amal kabhâghusân untuk mantan lakè'. Mangkana rèng binè' mola andi' binè, mola rèng binè' andi' lakè', seakan-akan magu dhunnyana dhibi' pagghun sonnat amèt ka sè la. Conto, mantan binè' èberri' pèssè bi' abana, èberri' pèssè mè' majhâdhi'eng 5 ju. Alhamdulillah. Dâ' remma tan-tarètan, nèka ghi' pagghun soro atotoran, Ka'. Ya' engko' èberri' pèssè bi' ghutè, ya' engko' èberri' pèssè bi' aba. Mon kakè èkaparlo, Ka', mon kakè bâdâ parlona, angghuy, Ka', bi' kakè. Mon kakè lo' parlo, bi' engko' èbelliyâ batambâna ghellâng, Ka', yâ. Pas ngoca' sè lakè', "Iyâ, Lè', la ghâbây batambâna ghellâng. Maghu iyâ engko' lo' noro' andi', Lè', kowa." Oh, jhâ' pas tang-mentang, "Kèna', kèna', kèna'," jhâ' sanèka rèng lakè'. Rèng lakè' andi' hak-hak jhughân. Tapè hokom asal akadhi ka'dinto. Mangkana dâ' remma mon terro salamet, tan-tarètan. Rèng binè' pèssèna, sanajjhân andi' dhibi', pagghun sonnat, kodhu atotoran ka sè lakè', kodhu tao dhiri. Coba, tan-tarètan, bi' Allah èberri' rejekkè 30. Ternyata, lo' èpadâpa' sè 30 nè mangkèn. Mon èto'om, tan-tarètan, 30 bâgi tello'. 30 bâgi 15 andi'eng sè la, 10 andi'eng sè bi, sè lèma' andi'eng a. Bâdâ binèna mènta abhâlânjhâ. Bâdâ binèna mènta ajhâjhân. Lo' èberri' bi' sè lakè', cerrè' napa lo' cerrè'? Cerrè' napa lo' cerrè'? La cerrè'. Ana'na mènta ajhâjhân asakola, lo' èberri' bi' sè lakè', cerrè' napa lo' cerrè'? Cerrè' napa lo' cerrè'? Coba, tan-tarètan. Kaulâ matoro'a pèssè ka sampèyan. Wa' bâgiyâghi dâ' Ji Halim, yâ. Padâpa'aghi dâ' kalèbunna ko' andi' otang 2 juta lambâ'. Enten lo' andi' otang ongghu nè kèng conto. Pa bi' Ji Halim lo' èpadâ. Maghu janji kiyamat kaulâ lo' matoro' polè ka Ji Halim. Nèka ro' patorong Allah, Bu', sè 30 nè ro' patorong 15 andi'eng dhibi', 10 soro padâpa' ka binèna, lèma' pakon padâpa' ka pa lo' èpadâpa' bi' sè lakè', èpadâ' remma bi' Allah, teptep èberri' rejekkè, kèng kadhâng èpakakka' bi' Allah, mandhâr padâ salamet. Amin, Allahumma. Nèka carana, mon terro salamet, terro jembhârâ, sè lakè' kodhu pabellas ka sè binè', la dâri bhâlânjhâna, la dâri sikabbhâ, sadhâjâna kodhu bellas. La rèng binè' mon terro salamet, kodhu cerrè', rèng binè' sè cerrè' sè palèng maksodda cerrè' dâ' remma, Bu', kèngèn, wala ghi' pas cerrè'. Bâdâ bhâlâ tatangghâna ta-mènta wala èberri'. Ola din-dimèn. Cerrè' dâ' remma sè bhendher. Maksodda rèng binè' sè pèlak arèwangèn dhunnyana sè la. Coba, sè lakè' alako ka Amerika, ghâjina sabulân 50 juta. Lo' gung-tanggung èberri' 50 ju. Berri' 50 juta èkèrèm bân bulân ka binèna, 50 juta, Bu'. Kèng sè binè' ghellâ' lo' pèlak negghu' dhunnyana sè lakè', entar ka Indomaret, jhâng-karanjhângan èbelli, bi-cabbhiyân èbelli, adâ' èbelli kabbhi lo' èangghuy, ètompo' neng budina dâ. Amanfaat napa lo' amanfaat? Mon sè binè' boros ghâllu, dhâbuna ulama, tan-tarètan, dhâbuna Kanjeng Nabbhi, lo' kèra tamba soghi ka sè lakè'. Coba bayangaghi, sampèyan adhâ'âr saarè tello kalè, kèng ka WC 17 kalè, lo' dhâddhi dhâggi'. Sanèka jhughân sè lakè' alako ka bârâ' dhâri bun bârâng alam sampè' ka bun tèmor alam, ghâji 50 juta, dhing èkèrèm èbâghi ka sè binè', èpadâ'. "Lè', dimma, Lè', ko' sè long-molong ko' abângona roma, Lè'?" "Dhu, adâ' ka' towana kowa. Nèka lo' kèra bisa aghâbây roma, bahkan rempa' romana mandhâr padâ salamet. Amin, Allahumma. Duwâ' cara, tan-tarètan, èkasoghi dân kaulâ bân panjhennengngan. Sè partama, remma. Sè partama, niyadhâ Nomer duwâ', carana dâ' remma carana, sè lakè' pabellâs, sè binè' pèlak, arèwangè dhunnyana sè duwâ' ka'dinto kalako, jhâ' kabâter, kasoghiyân, kasuksesan, kajembhârân bhâkal teppa'a dâ' mantan sè duwâ'. Amin, Allahumma. Kèyaè, dân kaulâ kèyaè niyat la teppa'. Cara nga' ghellâ' nèka lako bi' kaulâ, Kèyaè. Bellas kaulâ ka sè binè'. Sè binè' ajâgâ dhunnyana dân kaulâ. Kèng kakka', Kèyaè. Dân kaulâ lambâ' ngojek, samangkèn dhâddhi tokang beca', Kèyaè. Dâ' remma, tan-tarètan, dhâbuna ulama. Sènga' kadhâng orèng ka'dinto teppa' niyadhâ, teppa' kalakona, kadhâng kaloppaè ka Allah, arassa ollèna dhibi', sèngghâ dân kaulâ, jhâ' èngghâ Allah rajâ tembhuruna. Mangkana mon nyarè rejekkè, aniyat, tan-tarètan. Enten ongghu, Allah Subhanahu wa Ta'ala tembhuruwân dâ' dân kaulâ bân panjhennengngan. Kakè mon lo' ta' mènta'a ka sèngko', mènta'a ka sapa polè kowa bi' Allah. Tapè Allah mon èpèntaèn, Pa', Allah bangga, Allah lebur dâ' dân kaulâ bân panjhennengngan. Mangkana dâ' remma sè terakhir, tawakkal ka Allah, pabânnya' du'a dâ' Pangèran. Sala sèttong bâdâ wiridan èpakalowar sareng Al-Imam Ahmad ibn Ali. Kaulâ bân panjhennengngan kalakowan ghellâ' niyadhâ teppa'. Sèpa', nomer duwâ' cara ghellâ' èkalako. Sè lakè' kodhu lambâ', sè binè' kodhu pèlak negghu' dhunnyana sè Nomer tello', tawakkal ka Allah, pas adu'a ka Allah, "Pangèran, dân kaulâ alaksana'aghi cara nga' ka'dinto, Pangèran. Dân kaulâ ampon akadhi ka'dinto, ya Allah." Èpakowa, tan-tarètan, Al-Imam Ali, sapa'a bhâi dâri rèng lakè', rèng binè', sè awirid napa, tan-tarètan? Ya Fattah, ya Razzaq. Apal kabbhi, Bu? Ya Fattah, ya Kè'-lakè'an apal, kè'-lakè'an. Ya Fattah, ya Roz. Dhiddhi' dhu keccap, Bu. Ya Fattah, ya Razzaq, ya Fattah, ya Razzaq. Bilâ sè èbâca'a, bân lastarè bhâjâng lèma' Bân lastarè bhâjâng lèma', bârâmpa kalè, Bu, Embu'? 11 kalè. Dhâbuna Imam Ahmad ibn Ali, kakè korma jârèya lo' tobâng sampè' 40 arè. Wa huwa rizquhu kal mathar, rejekkèna padâ bi' cap-cabbhâ aèng ojhân. Coba aèng ojhân mon terros, tolong buwâng lowa pancoran. Nèka Allah sè nangghung. Nomer tello', tello' kalako, Pa'. Niyat bhâghus. Nomer duwâ' napa? Carana pateppa'. Nomer tello' napa, tan-tarètan? Pabânnya' du'a ka Allah. Pabânnya' ngambuwâghi dâ' ajunan Allah. Kadhâng bâdâ orèng, Pa', adu'a malolo kèng lo' endâ' ala. Kata kalèro. Oh, mon sanèka, Kèyaè, mangkèn kaulâ la awirid, ya Fattah, ya Razzaq, ya Fattah, ya Razzaq. Pola bâdâ pèssè ajhâlâna sokowan mangkèn la. Janji kiamat adâ'. Janji kiamat tadâ', tan-tarètan. Mangkana dâ' remma, ngèrèng dân kaulâ bân panjhennengngan, pateppa' lakona, pateppa' carana, pasra'aghi ka Allah. Ollè bânnya' sokkorèn, ollè dhudhi' pasabbhâr, tan-tarètan. Mangkana lambâ' bâdâ sahabat dâri Ahlus Suffah. Sahabat nèka kadhâng sibuk kalabân masing-masing. Bâdâ sè sibuk bi' ontana, bâdâ sè sibuk bi' sabâna, bâdâ sè sibuk bi' dhâghângnga. Bâdâ sala sèttong sahabat lakona nèpa' kèng ngajhi dâ' Kanjeng Nabbhi. Lo' alako, mon adhâ'âr, kèng ngarep napa nyamana, sadhâkana rèng laèn. Sahabat nè adhung-bhurundhung, mon bu-sobbhu ngèntong napa, ngèntong korma è pang-pangpangnga Masjid Madinah. Pas sèttong bâkto sahabat sè lo' alako sè ahli, sahabat sè kèng coma ngambâ' rejekkèna orèng nè adu'a ka Allah. "Pangèran, terro pèssè, ya Allah. Pangèran, terro rejekkè, Pangèran." Sahabat sè adu'aaghi ghi' ka'dinto bâdâna, èkèdhing bi' Sayyidina Umar. Èpakowa bi' Sayyidina Umar, "Ya fulan, ya rajul, la taqul Allahumma rzuqna. Faqad alimtum annas sama'a la tumtiru dhahaban wala fiddah." Eh, rèng lakè', kakè jhâ' kèng pos-teppos adu'a, mènta pèssè ka Allah. Sementara kakè lo' alako, wa' jhelling sahabat sè laèn. Bâdâ sè ka pasar, bâdâ sè sabâ, bâdâ sè atanè. Kakè kèng coma pos-teppos adu'a mènta pèssè ka Allah, kakè neng-enneng è dâlem masjid. Kakè ta' la tao, ya. Annas sama' Langngè' rè lo' toman ojhân emmas, lo' toman ojhân salaha. Toman, Bu', neng Bulu Kaghung ojhân emmas? Lo' toman. Mangkana dâ' remma mon alako dân kaulâ bân panjhennengngan, lèbât barokana dzikkiran ghellâ', lèbât barokana wiridan ghellâ', rejekkèna èpajembhâr bi' Allah, rejekkèna ètamba bi' Allah, mandhâr teppa'a dâ' dân kaulâ bân panjhennengngan langkong-langkong mantan anyar, dân kaulâ bân panjhennengngan mantan laju, sadhâjâna malar moghâ bân ajunan Allah padâ èpajembhâr rejekkèna. Amin. Allahumma. Samporna 40 mennit, ka'dinto sè bisa èatorraghi, atas sadhâjâ sala lopot, korang bân lebbina, ta' langkong abdhina nyo'on sapora sè tadâ' bâtessa. Namong sè palèng akhèr, ngèrèng padâ jungjung dâ' ka Allah, jungjung tanang dâ' ka ajunan Allah, padâ du'aaghi dâ' mantan anyar sè èsalameddhi sa'at mangkèn ka'dinto, malar moghâ bân ajunan Allah èjâgâ dâri sadhâjâna musibah, bân malar moghâ bân ajunan Allah èpajembhârâ odi'na, èpasuksessa odi'na, èbèrri'na rejhekkè sè bânnya', sè barokah, sè halal, sè lo' pas-leppas è dâlem jhâlân lindhunganèpon ajunan Allah. Èngghâl-èngghâl èparèngè ana' poto solihin solihat, abhâktè dâ' rèng seppo duwâ'na, nyombhâng kamanfaatan dâ' bhâlâ bân tatangghâna, sarta nyombhâng parjuwangan dâ' bhângsa bân aghâmana. Amin, Allahumma. Tuan rumah sakaluarga bân san-bhisana, ponapa sè ampon èpakalowar sa'at mangkèn ka'dinto, malar moghâ bân ajunan Allah èghântèna sè lebbi bânnya', èghântèna sè lebbi barokah, èghântèna sè lebbi manfaat. Amin, Allahumma. Kita bersama sè hadir ka'dinto tempat, malar moghâ bân ajunan Allah teptep èparènga bârâs salamet, sehat, sareng ajunan Allah èparènga lanjhâng omor, lo' sèdhâ'â, kacuali sèdhâ abhâkta iman, husnul khotimah, padâ maso' dâ' sowarghâèpon ajunan Allah, abhâreng sabhâlâ'ân, sana' potowan sareng tatangghâ'ân, èambâ' langsung sareng ajunan Rasulillah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin. Allahumma. Hadza wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Tsumma assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.